Beko meditan bagi suaro, eh. Oh. Bueklah dulu. Hah? Pasa Ateh lah. Hah? Lah, lah. Pelah. Iyo. Kopi ko pahik indak lah, Bang? Manih lah. Atau kopi pahik kan. Oh, kopi je, Bang. Lah, tu je kan. Anda masan dah? Belum. Ndak, Bang. Awak ko kopi biaso, Bang. Strawberry apo dia? Strawberry. Ndak muak dah. Asam. Oh, lawan. Awak foto kan wisata tu, nak sambil jalan lah. Sambil bajalan nah. Urang mau mangonten sabanta nyo basuaro. Oi. Kamera muko ge masuakan. Banyak na awak mute beko budeh. Alah lah. Pas.